Yeah, love. Ya, sithanda sami beka kuphethe njani makhadi tona? Bekubanzi nje mashabo ongekho phela walile wona kufika. Eish. Manje nyalo sengivisa buhlungu wena. Sofuna sale ngisola. Uthini phela mina? Yo, sithanda sami. But nje ngiyacela. Ngicela ungitshelele la makhadi akho ukuthi angaqala kwenza kuphathe kahle. Yini phara? Hawu phela. Namhla uthenge i-Range Rover. I-Range Rover yani? Ulahlile ondafiti ashintshelele kumakhenikhi. Awungiyekela hamba la. Mani ngithengele isiketi. Ndawusho phela mina. Usho yini? Ndawusho. Usho yini? Uyathi nje siwe singakho isibani. Asambe phela. Mani. Phara ngithengele isiketi. Anginamali futhi nje ngikunika. Kani lo. Buka nje yini lo ekhuluma ngonyalo. Wayitolo khuluma bhuti ufuna Ungamnaki lo, ungamnaki. Amaro baby. Asambe. Mani uthi ufuna kuthenga ini? Asambe ungamnaki. Ngifuna isiketi. Ufuna sengilithi? Khona yekela kanje. Utawuthenga select kuze kube nini? Kuze kubuye Jesu silithenga select. Asamba. Mara baby imali impela. Khohlwa ngiphara wena. Phara nje. Namyekela. Hayi. Utawuthenga select kuze kube nini lapha? Mara mina ngisathembi. Ngicela wakhuluma bo Range Rover lo. Manje isiqeshi sami sibhizi inkosi yami. Hawu lo ntombazana lo. Hayi mara ngibang understand. Wona ngithathi yekele ngizaba yaphara. Khulileka nje ngaphara. Mina athi ngivanga nje ngabe nyawe siyajika. Yabo wena sathi ngashona lelanga sokukhuluma into yini? Asiyekele nje. Wathi bikhona le nto la isho. Ayikho, themba mina ayikho futhi mbamba. Senguthi ngebaby ya. Sesifike Sesifike wena nje yabo. yekela ke phara. Ngoba sesilala. Hayi khangela. Bala. Aze sibone lo mastandi. Awuthi ngiqhubeke nakethi nizabatami. Ngoba kutawuthi angazi. Toilet ingcolile akafuna ukuyiwasha phela. Baby. Yeah. Ngicela sithanda sami ngomane ngibhekise. Hawu. Babe, kanti siyalwa yini sifika nje? Ngiyafuna ukuthi ebhidlile. Doma kanti mina ngitele elite ngitela Sifika amasuthabulana la ngalonke yakhe lo. Mara sithanda sami hayi mina ngisunderstand Manje la nami wena akusasitaba khona nje. Asha ujeki fast. Hayi noma sengiyabona mina bekaship. Hawu. Siyafuna cabuzana. Makoti. Koti. Njani? Ngaphila manje. Ngaphila nami. Ngaphila. Mkhonyane uzivakashele ngibani usikhongwane? Cha angifezi Khongwane. Awusesikhongwane ngibani kani wena? Mina. Ngisihlahla. Hawu. Sekunesihlahla. Linyanga lephelile besivakashela ngosikhongwane. Ngingakhuluma. Besivakashela ngosikhongwane angikwazi vele ngikubone. Unjani? Ngibani isikhongwane manje? Unjani mkhonyane? Ngiyaphila ngibani isikhongwane? Mina laba ngiyovusela ngibusise abakhwenyane. Ngiyohlale ngivusela abakhwenyane every day. Nasenze ukuthi igama lalisebenzisako nje. Like ukuthi nje Konke mvuzo. Igama lalisebenzisayo la Sikhongwane. Alright. hayi ngisayithi mina. Hey siyabonga lokuthi alese at least lokhuluphele phela lenyanga lephelile ungilethela lofaka lo makoti wakami lo.
Man Uthi kwendekalani kahle kahle mani wena uletha abantu lana ngaphandle kwami no, no. Sinjalo. uphethe lapha esikhwameni lapha phela asidleni nabo khisimusi Lidliwako. asiweni yathi mina sengisangena kwendekani kumele ungasangani na asidleni lapha sidleni lapha Bothini manje? cause mina nje sikhongwane wangiphathela bhatata phela nalo munye umkonyana lo wangiphathela amangozi wena uyeta wena awungiphatheli lutho igama lalisebenzisa nje konke umuntu. uqinisile Igama nje lalisebenzisa nje nalabale nje igama lelatuwa nje. ene bonke labo sikhongwane labetala nabangiphathela something cause phela abakhonyana bembani wami stand lo tindu dinini. Nangala noma ngabona abantu akusho kanjani. mani yathi mina ngiseva mani umastandi ngokukhulume kwendekalani mina ngisonanisa kude lokwendakalako lana mina bengibone niphethe isikhwama lapha mina ngifuna kwathi ukuthi umkhonyana ungiphatheleni mina bakhonyana bami bangiphathela bakhwenyane ngabani bosikhongwane uthi uzokutshela ukuthi kunabo sikhongwane la kutabo sikhongwane phela lo munye Na. phela lo munye labekete naye lo mfana lo mani ngicabangeni mina nyalo No, uyasho nje ukhuluma umastand uhleza likhulumela. ngiyakhuluma mina vele ngiyahlanya mina Ungathathi serious. ngiyahlanya mina lengikhuluma akukho akusiyo sikhongwane akusilo labeka khumalo mjide esilane naye le yangakhuluma ngasikhongwane Phara ungangitsheli ngaphara baby awukamani. ojamu ukile wakutshela ngayo lesikhongwane khona umuntu abangitshele ngaye bathi njani Ngibona amastand ngisho amatijama nafuna imali. Uthi ukhuluma noma ngayini. cha kodwa ke akahlanya Angisho namthi yahlala. Uyayati imvo la ikhulumayo. Akafuna imali uyakhulume nje. Ungangithathi serious lemba besho unajama uyafuna imali ngitshelile nawe. Ngathi ufuna ungcono wena phela wangilethela umvulo ofaka uyaphila mina angithembi ukuthi uyaphila lo mfana wakho lo ya bothini. bengicanga ukuthi ngiphathele something phela mina ngiyangikuwena utshwala ukungiphathela something nongitela nemkhonyana la Kude. mani uyeva Ibe yakathena la khuluma ngayo senze nini mani into yanini lena emastandi awuthi akwakatheni. yazi mina ingqondo yami sengiyakhohlwa ngathi ukuthi ngithatha into ya next week kanti into ya last week Kwakade nje ungafocus futhi nje lapho. last week Sandlula angadi phela mina ngimade ama-week uyabekisa akasho ukuthi last week uyabekisa. Uyabekisa. Ungafocus. ngiyabekisa uyakutshela ukuthi ngiyabekisa phela nami ngivamayo ukuthi ngiyabekisa mina bengicabanga ukuthi ngiyasho hayi mina yangikhona ngi-understand yini onga-understand Thina usuzo understand wena vane. ufunani ku-understanda wena siyakutshela musi yabona tshela wena Masitende nje. Lalela lesikutshela kona wena. Impela Lokho nje ngiyalinga. sekucocela ngaphela sihlala labaleni so. yabona ke chakuthi ngiyalinga hayi sicela ishiye sifuna ukukhuluma sibafati sicela ishiye Khuleka. yabona lo sikhongwane wakho Sawukhuluma. Sawukhuluma. vala umnyango Asingishilelani. phela mna wena awukangitsheli wena phela mna wena wabushile Ufuna ukuchaza. Ndokucuma ngani nomlilo la ngekhathi nyalo. utawuchaza phela wena kani wena wayubhizi wena phela mna wena ubongitshela wena ukuthi utabe ulethe ibhasi lenje Ungagibela uzofika la iba nema boundaries man. phela mna bengifuna ukubona ukuthi ngiphatheleni lona sobuyaphi lona Yekela phuma lapho bothini. Ha? ngibona imphethe isikhwama phela bami ngicabanga ukuthi khona ngiphathele kona Ngiyacuma nganje mina nyalo nomlilo. angadi utawuthela parafini utawucima mina phela bengingadi mina wena why ubhizi wena vele cause le mvo lena ngiye phela le mvo le bese ikufakade bese bakuhetha bamina ngifuni ngawo abafana bese bakukhalisa lana bakukhalisa Ngiyena ngimthembile lona nyalo.
I-rent ibhadalwa ngubani yalo? Uyathi angisebenzi bafemini ngithola imaphinathi. Hawu, Ncesi-ke. Ncesi. Awendi plan. Awendi plan shem. Ungixolisele kusikhongwane. Hayi mina-ke, hayi. But nawe phela ungakhekelezi kakhulu. Yeke ngizobakhekheleza ngikhuluma nawe umlilo la ngekhathi mina ngakucima ngani yalo. Ngingade mina. Soda ngixolisela kumkhonyana sikhongwane-ke. Angisuye sikhongwane nabakini. Okay, Sihlahla-ke kuyafana musini bosikhongwane nonke nje niyangena musilana-ke wena ukuthathaphi ukuthi utawuvela ekhaya labantu ngelifasteli. Inkinga phela ngibita ngasikhongwane angisuye sikhongwane mina ngisihlahle. Awulithanzi leli gama lasikhongwane vele. Phela mase Loya leli gama lasikhongwane walithatha yena walithatha ngoba yahlanya. Phela waze wente lana ungusikhongwane. Uyeva futhi. yebo ligama lalisebenzisa kunje. Anthi ngikutshelile nasekucaleni. Manje msitawukhuluma. Ungahloli ngelifasteli akwentiwa le akukala angikwendi lokhu lakha lami. But mina angisuye sikhongwane. Angifuni uphindze ngibita ngasikhongwane. Hayi bencane ke Ndvodzana. Hawu. Sikhongwane ngusikhongwane nje. Change.